Татулугар ичат инах сюгнитер. Улуска сюстюрдин агас фермер барибит боллагана биенчете ичат састахжан. Теха хайстват министерство это санга саглачи фермердире өйюр аналтос холун кеметюнан салтан саглачи фермердирке келере канганихер. Чимнайл Охтога Алексей Блакиров 2013 фермердир. 2015 жылға саңа сағалачы фермер бүгітінен ұлбыз субсидиянан қотонын ұлатынлар бұд ұмтызы тұрақтыра тылас бұд. Бастан ұта онтын тақсы төбелі ағабет болдағына білеген 4-9 сүйіні көрер істер. Әдір фермер енігі бұлағына кейін. Ухай бұл бұды мәхтей че оғыз. Хайлық қыстық жән болар бұлдайды. Бір ғал ақыр. Онна же отыт төрмеді ұнынтын. Хотом мы не метод того, но хотом тут там рога никак бы не тахар была на хайлык была блядь. Но то переработка не такой думаю, это переработка не пельмень тепте или норм мара. Алексей бүгіннерге дойду тебер сүрегар Москваға фермердер сиестерегер кыттан келбет. Александр Артемьев Салаячылағы Республика фермердерін ассоциациятын отучы кыттылағы әлбәғі білен көрен үйренен келбеттен санатын үллестер. Барамыт хайстылары көрдебет Москваға. Москваға дедігар, тиберге да қай жүріп бөт. Қотындары олыс жүйейдер, бетон ең үрдет тұралары бет. Барытаттан тұғынан ең, пайылканан ең ұлан тұралары бет. Ақтарын барын тұқтысығын техника күсінілі дейді бет. Кенлерге. Ұғылары интерегі әбдім жән скважанаттан ұғылары бет. Тахаранның ұлаталары бет. Бұқұрдық тұғы сирін сайынларарға тұғылан мұт кәскілләк программалар көмелерінен әдір фермердер қағайыстыбаларын қаңаталылар, сүйіңі сылғын әлбетерге тұрыналылар. Парасковеті Тарина Вастасник, Ифаров, Сағат Телевидениеті, Татта.